Snăn Jrai New Free, ơ lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, amai mơ̆ dŏ ayŏng adơi, kâo tlam anai čang kâo čang mŭt biă. Ƀuôn sang dăp ngư Tây Nguyên drei lač phung dôk ti Thái Lan, phung dôk ti Mi dih, ƀu čăk siam ôh. Djŏ kơnơ̆ng msĕ si kơnuk kơna ôh, ƀuôn sang drei snăn mơh. Anăn yơh anai hĭn drei ƀuh ƀuôn sang drei anăn lŏn hma ala ƀuôn ñu pia anăn dŏ đa djam, djam tam anai dih. Brơi mơ̆ dih anăn ih hĕ kâo hĕ čŭk mă hĕ. Phung dôk pơ Mi čŭk mă hĕ mơ̆ dah phung kơnuk kơna cộng sản. Mơ̆ dah phung pơ Thái. Tơdah mơ̆ ih čang brơi ih wĭt lač. Snei dŏ anai dih. Phung lač kơ drei mơ̆ jăk mơ̆ siam ih. Phung lač kơ drei phản động. Anăn jing wăt tơdah ñu Êđê, wăt tơdah ñu čar Mi, akŏ asei ñu lĕ mbĭt hŏng phung cộng sản leh. Ya ngă ñu blŭ snăn. Msĕ si ih lač mrâo anai, drei đa čŭk mă lŏn pưk hma phung djuê ana drei hĕ. Đêga hĕ. Đêga drei hĕ, ih hĕ kâo hĕ mă. Drei mơ̆ tŭ mă ôh. Drei ur, drei ur, drei mgang jing Yuăn lač lên tiếng, báo cáo kơ arăng anai. Anăn msĕ ih mă tlâo pŏk giấy mời ih mơĭt kơ phung ti čar Mi ƀuh yơh. Ñu ngă jhat ti ƀuôn Pưng Bê, xã Gia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, kăm khă đăp Aê Diê. Tŭng hiêp wăt lĭč wăt anăn jih ƀuh yơh. Ih mơĭt, ih mơĭt anăn djŏ ih mơĭt čang ngă jhat ôh, brơi cộng đồng quốc tế thâo kơ klei arăng tŭ juă drei, kăm khă đăp Aê Diê bi mdjiê drei anai. Snăn mơh dŏ kơ klei lŏn. Ih kăn tŭ mă, kâo kăn tŭ mă. Boh djŏ lĕ cộng sản jhat ñu lač. Ih ƀuh yơh, phung čar Mi tŭ, phung Thái Lan tŭ, phung Việt Nam tŭ. Cộng sản kơ tŭ juă, phung anai ñu đấu tranh. Jing phung anai phung siam, msĕ si drei. Tui si kâo ƀuh snăn ñu djŏ ñu lač. Ƀiădah ñu lač, ih kâo lĕ jing hĕ phung jhat, phung phản động, ƀuh yơh. Anăn jing, msĕ si ih khăng lač. Arăng iêu kơ drei, si ngă, arăng iêu kơ drei anăn tơdah leh drei truh leh anăn arăng bi mni snăk. Tơdah Aê Diê pŭ ba drei anai yơh. Ƀiădah, ƀơ cộng sản ñu lač kơ drei lĕ kẻ xấu. Ƀiădah lĕ, ƀơ phung Mi, phung Prăng lĕ, ñu čang drei, jum drei. Tơdah kẻ xấu, si phung Mi, phung Prăng thâo jum drei, ƀuh yơh. Yơh leh. Yơh mơh. Anăn, snăn ñu đi ngược lại hŏng thực tế. Snăn yơh, jing jih jang klei anăn tui si kâo ƀuh hŏ. Tui si kâo ksiêm phung blŭ snăn jing phung knuă kơ. Wăt tơdah ti Mi tŭ mơh. Ƀiădah phung knuă mrâo kâo blŭ hŏ miêt ti Mi dih. Mâo leh mnuih djiê. Ñu lĕ tướng tăm yơh, dŏ ih kai tĭng kơ Fulro. Ti Lâm Đồng ti ñu. Ñu nao truh ti Mi dih. Gơ̆ lač miêt, gơ̆ lač mĭn, dah klei mĭn ñu msĕ si dôk kơ dleh anai. Phŭn dô yơh ñu Fulro, djŏ ôh nao hŏ Yuăn. Nao hŏ Yuăn leh wĭt mdei. Wĭt nanao Việt Nam, wĭt nanao, wĭt nanao, gơ̆ lač jăk dih lah Việt Nam, hruê anai siam dih lah, jăk dih djŏ sĕ đưm ôh, ih wĭt wĕ, ih wĭt wĕ. Gơ̆ dih gơ̆ lač ba huĭ lah, ayŏng ah. Mơ̆ čŏng wĭt ôh. Nơ̆ng huĭ ñu lač. Dŏ ih ngă anăn ñu lač, bruă ih anăn ñu lač. Sa jăn ih đuč ngă, arăng mơ̆ ngă ñu mưč gơ̆. Mâo bruă lui wĕ ih wĭt mdei dih tŭ wĕ ñu lač. Gơ̆ lač, kâo mơ̆ wĭt ôh. Si ih blŭ snăn. Ưn mưn ih ayŏng khua, ih mtă, ih mtăn, ih mtô. Mơ̆ mâo lui lŏn čar drei kơ Yuăn, mơ̆ brei Yuăn tŭ juă, mơ̆ Yuăn đồng hóa drei ôh, drei mă wĭt lŏn ala drei anai, ih lĕ lŏ blŭ snăn. Hruê anai djiê yơh, tŭ, anăn, ih ƀuh yơh. Snăn leh. Ih ƀuh brơi mơ̆ dih anăn phung ti čŭk mă ala hma ti ƀuôn anai leh. Ti krĭng xã Ia Hđing. Xã Ia Hđing, ƀuôn Ia Sang. Ƀuôn Ia Sang. Pơ krĭng anăn yơh. Čŭk mă hma, čŭk đah. Sĭt ngă ih ƀuh phung anăn čŭk anăn lŏn anăn phung Y Duên hĕ, leh phung dôk ti Thái Lan hĕ, čŭk anăn hĕ, mơ̆ dah phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam yơh. Sĭt ngă, ƀiădah ñu ƀuh leh klei snăn, sĭt ngă anai hĭn ñu ƀu tŭ ôh, ƀing ôm dih săp ôh, phung drei leh phung dôk ti čar Mi dih. Čang bi mklah kơ ñu. Čang duah klei tăp mđơr, dôk ti ala dăp ngư. Ti mâo klei tăp mđơr, ƀuh ƀuôn sang drei ñu čŭk lŏn ala dăp ngư drei. Ƀiădah kơnuk kơna cộng sản ñu blŭ lač ñu lač. Drei či rai. Ƀiădah ñu yơh či rai. Ñu yơh phŭt lĕ. Pô dăp, pô čŭk hma mdê ƀuôn sang. Ƀiădah drei mơ̆ mâo čŭk hma mdê ƀuôn sang mơ̆ hĕ. Mơ̆ mâo yơh. Anăn yơh snei ih čang kâo čang ih hăng kâo blŭ brei ƀuôn sang brei ñu thâo săng biă. Si kơ thâo săng, ih lăng wĕ. Ih đăm hmư̆ ôh klei kơnuk kơna blŭ. Si thiu phŭn dô ñu lač yơh. Ih lăng wĕ. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam hĭn anai. Mơ̆ng Hà Nội truh địa phương Yuăn pia. Mơ̆ng ñu pia anăn. Địa phương anăn. Mơ̆ mâo pô čăk siam ôh. Trung ương truh kơ địa phương. Phung tlĕ đôč ñu hrei thŭn 1975. Ñu hrei tlĕ leh dăp leh bi mdjiê tui si hră tui ñu lač. Yơh leh mnuih kơnĕ. Tơdah ih čang wĭt ƀuôn sang. Mơ̆ dah Y Duên mơ̆ng Mi dih, ñu čang wĭt ƀuôn sang tơ ngă, ñu brei mơ̆ klei wĭt mda ƀuôn sang. Msĕ si kơnuk kơna cộng sản ôh. Yơh. Snăn yơh, djŏ jăn sĕ ƀuôn pôč yơh. Lu ƀuôn. Lu ƀuôn. Ti Krông Kơnô, ñu uă ană phê. Ti xã Ia Blang, dŏ thị xã Buôn Hồ, ñu trôm jih ană phê mơ̆n. Laih anŭn ti anŏ ƀuôn Em Tă hrơi 21 mlan 3, thŭn 2023. Tŏ ia ƀu djơ̆ ƀu hia lĕ mă. Đêga dŏ ti Ƀuôn Thuột, Đêga dŏ ti Rơmi hĕ, Đêga dŏ ti Tat Thai hĕ, mơ̆ mơ̆. Yơh, kơnuk kơna mă. Snăn leh hrơi anai, ih ƀuh klă leh, ih dŏ tui nao mơ̆, ih ƀuh sĭt leh, ih dŏ hlue nao mơ̆. Anŭn kâo mơi čang blŭ anai čang brơi ih pơmĭn biă. Ih pơmĭn nik biă. Tơdah ih ƀu nik ôh anŭn. Mơ̆ng hrơi adih ih duah ih Thanh, ih Ban, Siu Wiu, ti mă sơnă, rŏk ñu dŏ mơ̆ng Facebook mă hĕ, kâo čang ĭt kơ ñu tơlơi arăng mă lŏn, tơlơi arăng djik djak, tơlơi arăng čăm ping theng kơnơ̆ng mơi. Hrơi anŭn kơ ih duah mơi dŏ. Hrơi anai ih laĭ tơlơi, phung Rolimin ñu mă sơnă ƀu jak ôh, ih Thanh ih Ban ƀu jak ôh, Siu Wiu ƀu jak ôh, ih Duyên ƀu dăp dŏ ti klĕ Mi dih ƀu jak ôh. Pơmglŭt. Pơmdjai, ƀuôn sang. Yua ôh kơnuk kơna pơmdjai. Bruă hrơi anai truh hrơi adih kơ ih duah ih Duyên. Ih duah ih Thanh ih Ban. Mơ̆ng anai gao tui čĕ yŏng mơ̆ adih. Snăn kâo tơlơi. Yua leh jih jang tơlơi anŭn drơi hmư̆ leh. Msĕ si adơi mă sơnă ñu laĭ. Mơi gơ̆ mơ̆ hmâo mơnuih čan ôh mơi. Jing mơnuih mgang tơ ih. Yua leh. Ih thâo săng. Ih ƀuh yơh, mơnuih dŏng tlaih tơ ih, mơnuih čang kơ tơlơi dưi kơ tơlơi ih ngiê khual kơ djuai ania drơi. Drơi mơ̆ čang jing lŏn arăng, drơi mơ̆ čang drơi arăng djai nao grăp hrơi, grăp hrơi sĕ ih thim ƀuôn yă ôh. Sĕ si drơi ƀuh ih gum ƀuôn yă ôh ƀuh yơh, đa krư̆ sĕ ih krĕč ƀuôn yă. Drơi čang tăp mđơr. Ñu hmâo ling khan, drơi hmâo ling khan čô yơh. Drơi ñu hmâo sĕ si pôlis, drơi hmâo pôlis. Ñu hmâo bệnh viện, drơi hmâo bệnh viện. Tăp mđơr mơ̆ dưi tơjuă drơi čang dŏ anŭn. Snăn yơh jing dŏ anai kơ čang lĕ, diih dru dŏng, dru tlaih čô, ƀuh yơh. Diih msĕ si ư iêng khăp. Leh anŭn yơh ñu mơ̆ thâo, ñu thâo. Jing ñu thâm nhuận tư tưởng dŏ Yang Hồ Chí Minh leh Đảng Cộng sản leh jing. Ñu ngă snăn yơh, čang arăng laĭ drơi jhat, ih ƀuh yơh. Čang mă bi rai hĭ drơi. Leh anŭn, yua dŏ lŏ hmâo, kơ ñu mơ̆ dŏ hmâo. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Lu snăk adơi mă sơnă, dŏ snăn. Ñu trŭn ăl, trŭn bi êmut, trŭn tla wač. Boh nik kâo ƀuh hlăm dŏ video kâo, dŏ YouTube kâo anai. Dŏ ih Luăn Ƀuôn Dap. Leh ih Luăn Ƀuôn Dap ñu mlih hĭ. Ñu lŏ dưm, ih kuñ. Dân thường anai ñu laĭ. Ih kuñ Ƀuôn Dap, tăm ñu dưm. Leh ih kuñ Ƀuôn Dap, tah ñu tlao pô, gơ̆ lŏ mơai ñu wĕ. Gơ̆ ñu tlao mơai yơh, kâo gơ̆ mơai rŏ anŭn jing mơai ñu wĕ, ăt ok mơ̆, ăt dưm tơlơi tim mơ̆. Leh ñu lŏ tlao ñu pô mơ̆ jing lŏ tlao ih kuñ gơ̆. Kâo tlao yơh khŏ leh pô anai anai kâo laĭ. Nik ñu ih kuñ mơ̆ lŏ tlao ih kuñ mơ̆. Snei, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu laĭ klă, ñu laĭ sĭt, kâo lăng mơ̆ hmâo klă sa mta leh mơ̆ sĭt sa mta. Sa mta. Tơlơi mơ̆ng Facebook anai ñu pia anŭn, tơdah drơi ngă Facebook snăn mă rup arăng. Leh anŭn ngă, čĕ nik Facebook anŭn ñu pia anŭn nickname anŭn arăng mơ̆. Leh ñu ƀuh mơdah ƀuh mơta ñu, ñu pia anŭn vi phạm. Yơh leh. Ƀiădah ñu ngă vi phạm mơ̆. Snăn yơh. Kơnơ̆ng msĕ si kơnuk kơna Cộng sản anai tui si meo ih ƀuh meo. Meo ñu eh leh anŭn eh kơ pô arăng yơh. Ñu lăm. Ñu laĭ ƀu hmâo ôh. Msĕ si asâo hăng ŭn lah. Ŭn kơ čuk ti ŭn kơ dih. Čuk ti ñu dih ran, rŭ ran ran ngŏ ngŏ tăm sơngă. Ih mơ̆n heh heh, ñu laĭ ñu leh. Ñu wĭt hưn ai tiê ƀơi yơh. Lăng pô sai. Phải sai ñu. Anai tơlơi Yuan ñu laĭ snei Yuan laĭ. Ñu hmâo tơlơi hơdip luar mơ̆ng đưm leh. Nói thật ăn cháo ñu laĭ. Yơh leh. Nói láo ăn cơm. Nói láo ăn cơm. Snăn yơh, ñu laĭ drơi anŭn ƀu jak ôh mă sơnă. Dŏ ti tar Thái. Ƀu jak ôh ih Thanh ih Ban, Siu Wiu. Leh lu pô mkăn ta anai. Leh wơ̆t. Mă ču. Leh wơ̆t kơ phung pơ Mi ti msĕ si Duen, ƀu ta jŏng tơm mkăn. Ñu laĭ ñu jak yơh. Thâo rông ba, thâo čem ba, brơi anŏ, brơi ƀuôn sang mơ̆ tơlơi anŏ, kơ ñu pia hơdip mơda. Ƀiădah ñu yơh brơi. Msĕ si ti Gia Lai sĭ 7.000 hecta. Hlăm anŭn ñu laĭ Ủy ban tỉnh Đắk Lắk đã duyệt. Brơi sĭ leh. Ih ƀuh. Ñu mrâo brơi dih ñu rai ñu mơ̆ lŏn sĭ mơnia. Ƀu Đêga ti ƀuôn sang ta mơ̆ lŏn ôh. Tơdah ayŏng adơi mơ̆ luar ôh, khŏm ayŏng adơi laĭ kơ luar ih nao ti anŏ thành phố Hồ Chí Minh. Anŏ ñu pia anŭn Gia Lai ti, anŏ ñu pia anŭn Ƀuôn Hô anŭn lăng lăng. Bất động sản tơ anŭn. Bất động sản. Anŭn prŏng đeh hŏ, ih nao ti anŏ Sông Hinh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, ăt mơ̆ bất động sản. Snăn yơh Yuan ñu blŭ mthê ngă mthê Yuan anăm ƀơ̆k đang lăm mŏk neo. Snăn mơi blŭ sĭt anai ñu laĭ, si ngă, ñu laĭ mơi blŭ plĕ plĕ, thậm chí Đêga ti ƀuôn sang ti laĭ, mơ̆ snăn blŭ plĕ plĕ. Sĕ thâo plĕ plĕ lĕ. Lŏn Đêga ti, lŏn Đêga lĕ lŏn Yuan. Anai thŏng laĭ, snei thŏng laĭ. Ih thŏng laĭ snei. Akâo tơlơi pap mơ̆ng ƀuôn sang Đêga djuai anai. Kâo mơ̆ mơ̆ laĭ ôh, drơi msĕ si pô lŏn. Ƀiădah kâo laĭ drơi, phung ƀiă mơnuih ih. Yuan pia anŭn thiểu số, dân tộc thiểu số. Sĭt ñu laĭ, phung Hà Nội dŏ kơ tlôn ñu brơi laĭ, trut ñu laĭ tơ anŭn. Ƀuh yơh. Ih ƀuh mơ̆n. Yơh kah. Snăn yơh. Tơdang tui hlue ôh. Rơlan lăm. Ñu mă bruă ngă khua mua anŭn nă. Ñu čem mă sang anŏ ñu. Y Lương. Y Thông anai, Yuan iâu Y Thông. Mơ̆ đe iâu Y Thông ôh. Iâu ñu Y Thông. Y Thông. Anăn chính thức ñu Y Thông. Y Thông. Anăn Yuan iâu Y Thông. Ñu mă bruă anăn, ñu mă bruă kơ gia đình ñu đôč. Ih mơ̆ mă, anăk Đêga drei mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản ñu đem lợi kơ ană ƀôn sang drei xây dựng cơ sở hạ tầng cầu cống, bệnh viện, đa, gia đoạn tạo điều kiện vay vốn. Ñu pia, nao hriăm ñu pia, nao chuyển đổi cây trồng vật nuôi ƀu mơ̆ ôh, ƀu mă. Snăn kơ ƀuh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn sĕ lĕ Y Thông anai, laih anŭn Y Lương anai, laih lu mơnuih mơkăt đa, sĕ drei ƀuh Y Thu anai, Y Thu Y Ban. Anŭn jing phung cộng sản đào tạo lĕ brơi, bi rai drei, diñu lĕ, sĕ si Đêga lĕ, ti dlông anai lĕ thŏng kŭp, ti gŭ lĕ thơt, ti krah čim, čim diñu. Ih lăng yơh, Y Thông anai, ih lăng sĕ lĕ čung nuôi anai, mơ̆ djŏ người đó bản địa, người thuộc địa ñu lĕ ƀuh yơh. Lĕ djuai ania phung anŭn. Laih ñu mơ̆ laĭ kâo tơlơi pap ñai yơh, kâo blŭ snăn jing, theo ý Hà Nội chăng. Si djŏ snăn, si jing snăn. Ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, sĕ si Thiệu laĭ djŏ mơtam yơh. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, ih tui mơtam sĭt yơh. Kơ ƀuh djŏ sĭt, msĕ snăn. Snăn tơlơi anai, mông jih laih, hlŏm jum dai, dua ayŏng adơi, bi mni čăk lu, kăp đing hmư̆, sang đung săp lu.